Лераме белхан накъостий, хьомсара хьеший, тӀаккха къовсаман декъашхой, Дала вай вовшахкхетар беркате хуьлуьйтийла. Хууш ма-хиллара, даханчу дешаран шарахь вай мехкан да, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжин Рамзанан омарца вай Соьлжа-ГӀалин дешаран системехь къовсам дӀабаьхьира, мотт ларбар, гӀиллакх, оьздангалла ларъяр аьлла. И къовсам дӀабахьар бахьана долуш, вай хуучунна карладелира, ца хуучо тӀеӀамийра 1000 сов нохчийн меттан дош, кицанаш нохчийн дуккха а пайда белира. ТӀаккха и къовсам дӀахьош дуккха а вай корматалла йолуш бераш гучудевлира вайна, цо гойту оцу къовсамо вайна боккха пайда беш хилар. ТӀаккха нохчийн маттаца девзаш ду дерриге а дика хӀума, халкъан эсехь гулделларг, царах коьртаниг вайна ма-хаъара гӀиллакх, оьздангалла ю. Цундела вай хӀокху къовсаман цӀе иштта диллина-кх: мотт ларбар, гӀиллакх, оьздангалла ларъяр аьлла. ТӀаккха хьалха шарахь санна, вай халкъан юкъара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу, Дала гӀазот къобалдойла, фондера билгалдаьхна даккхий ахчанан совгӀаташ ду. Цо хӀун хоуьйту оцу нохчийн мотт и лаккхара хилар, цуьнан мах лаккхара хадош хилар, лаккхарчу Ӏедалан тӀегӀанехь вайна хӀокху вайн махкахь массо а оьшуш долу хӀума вайна дина охьадиллина ду, массо а аьтту вайна бина, цундела вай хӀокху дешаран системехь болх беш волу массо а белхалоша а, дакъалоцучарна массарна а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала пайдехь бойла хӀара къовсам. Мел говза тиллина йолу конкурсан цӀе «ГӀиллакх, оьздангалла». Оцу оьздангаллин гӀирс бу и мотт, оцу маттаца билгалйолуш ю и оьздангалла а, оцу шен маттах, шен къомах, шен гӀиллакхах, шен дайх деш долу дозалла дуй, ша мичара хьаваьлла стагана дицделча, тӀаккха духуш ду и къам, тӀаккха дӀаболу и мотт. Цунах дозалла деш ца хуьлу-кх и. Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла. ДӀадаханчу шарахь хилла къовсам чӀогӀа беркате хилар, хӀунда аьлча дешархошна юкъахь алсамбевлира нохчийн меттан хазна йовза лууш езарш. ЧӀогӀа синкъераме дара царна цӀерачу дийнатийн, хьуьнаран акхаройн, зезагийн, бецийн, диттийн цӀераш йовзар. Къамел кхиорна гӀирс хилла а ца Ӏаш, нохчийн меттан йозанан къамел кхиорехь мехала гӀирс хилла дӀахӀоьттира къовсам. Вай къоман гӀиллакх, оьздангалла евзаш, бераллехь дуьйна ненан мотт хезаш, буьйцуш кхиъна йолчу суна моьттура, сайн меттахьал зер атта гӀуллакх хир ду. Со ца кхетара, меттан хазна бохучу дешнийн цхьаьнакхетаран маьӀний кӀоргера.